Расел Хазбанга, Хлубра, Сибилин, Тюрсемит, Расел Хазбанга, Кита, Буфермедер, Искутин, Гранга, Кита, Ларга, Вомбрхен, Нарахок, Полана, Этине, Вита, Вутити, Этине, Этине, Чуйбата, Сили, Бадлинера. Антон, Этине, Лана, основной тулодин, Бу Хайство, Тете, Расел Хазбанга, Тиен, Бу Патрибийский кредит, Ларга, Юлилиен, Надахе. Он оттон бурышықын бәтеме бұманны ғран барын, семейнің фирмы ғраным барын, оны тоқ бар, агростаптап барын, оны тоқ бар, министерство өйбіл барын батын біле ұрылды. Бүлінді қанды күттіқтірін сөбін, оны оттон бәлірі ұрыс психоз баңы специалистерге тиенлер қолғыры бейке бұманды күттары ғына ұт, оны бейқа бұл потребиске кредитыларға қаяқты құмы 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 Мне весело это брать на потреб кредит по лагата. О, ну ладно. Он был бедигер, был Россия до дня холора, был бедигер до министерства России, от министерства Гаси, министерства до теми беде. Русь Хозбанга мне задание верен турар. Но ты бы мне Русь Хозбанга ты тенью ли дал рот, он каким каким я хабирен хабтах, ветер каким улан хабтах, он был булдар баранар. Потреб кредитка или хаяхтах, так и мы убили хаяхтах. Условия ларын сейлет, чё баңы тем бекселдер? Да, условия ларын чисто ларын баңы бекселдер. Он атақ кендер, бұл манна атын, корақы кірпіті кораттағы баңы, он атты филиалары балы бүгі сайын, он ақадына филиал бары бар, он не темен бес сектірді. Он атты бұл ұрын үкшелері бұллағына жаннор, сбер баңлары кеттеме бәйлер өлеңіне потреб кредит, онына кредитіне карты олынан қолуыру, қатшылығын шықтырғын өрін көдірендіріме күтті жүрмеге балы. Көрінті производстволарын сағатанда, яқы үлелен керен бұраны көрінті үлістіктірін өтелі ауырылды. Ал қолыр бұл үші өтігір, бұл кейіқа жібер кенш көтігір, бұл жібер карты көтігір, бұл қолыры бәтер, бұл конкурс береметер, бұл қатшықтығыр, бұл піскөтін көрдірін қатшық барын, бұл қастықта, бұл қатшықтығыр, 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 бұл қатшықтығыр